Үдэшын амар мэндэ. Мүнөөдэр гурбадахи шууд дамжуулга эхилхэмнай. Мүнөөдэр хурал та мэдэнэт, Баян Намсарай нэрэтэйнь. Тиигээд хуралаа эхилхэһээ урда Баян Намсарай тухай танда заахан тобшохон хэлэжэ үгэхэб. Энэ болбол урда галай бурхан Кашьяпа бурхан гэжэ байһан. Кашьяпа бурханай үедэ хоёр лусууд, хоёр гаруди амидаржа байгаа хамта сугтаа. Тиигээд тэрэ хоёр гарудинь тэрэ хоёр лусуудые ходо наншадаг байгаа. Но тиигээд тэрэ хоёр лусууд тэрэ гарудида наншуулаад лэ, ходо айгаад, уһан соо һуудаг байгаа. Тиигээд нэгэнтэ тэдэ хоёр лусууд гэнтэ бурханай ном олшоо. Этигэл гэжэ. Этигэл болохо ном. Тиигээд тэрэ бурханай номоо бүтээжэ эхилээ. Тиигээд бүтээгээд шэдитэй болошоо. Шэдитэй болоод иигэжэ баһа бодобо: бидэ хэды болосороо энэ гарудияа айгаад уһан дотор һууха юм гэжэ. Энэ һаа уһан соо гараял даа газар дээрэ гэжэ. Тиигэжэ шиидэбэ гаргаад, тиигээд нэгэ үдэр гараа уһан соо газар дээрэ. Гараад һуугадынь тэрэ хоёр гарудинь дээрээ харашоо юм даа. Хараад байхадаа, аа, эдэ лусууд мандань, манһаа айхаяа болёо юм гү, яагаа юм эдэ. Эдэниие ушаран үзүүлье гээд, наншая гээд, ниидэжэ ерээ юм даа. Тиигээд хэды шэнээн оролдобошье, наншахамнай гэжэ. Тиигээд диилэжэ шадаагүй нэгэшье. Шэдитэй боложо һаань, амитан яагаад үгэхэ юм даа, диилэжэ шадаагүй. Диилэжэ ядаа, һанаан шадалаараа оролдоо. Тиигээд диилэжэ ядаад, нүгөөдэнь тиигээд гайхалдаа. Тиигээд һурана хоёр тэрэ лусуудаа: урдань бидэ таниие ходо амархан диилэдэг бэлэйбди даа. Та манда ходо, манда наншуулаад, ходо уһан дотор һуудаг байгаа ха юм. Мүнөө юундэ иимэ болошообта, юундэ манда диилдэхээ болёобта гэжэ. Тиижэ асуухадань, тэрэ хоёр лусууд хэлээ: бидэ дотоодо бурхантан болошообди, бидэ бурханай ном бүтээнэбди гэжэ. Тиигээд танда диилдэхээ болёобди гэжэ. Тиигээд тэрэ хоёр гарудинь гайхалдаад, тэрэ бурханай ном гээшэтэнь юун гээшэб, дотоодо бурхантан юун гээшэб гэжэ гайхалдаад. Тиигээд һүүлдэнь хэлээ: тиигээд маниие тэрэ номдоо һургыт гэжэ. Тиигээд хоёр тэрэ лусуудынь хоёр гарудияа тэрэ бурханай номдо һургаа, заагаа, тиигээд дүрүүлээ нүхэсөө, нүхэд болоо. Тиигээд нүхэд болоод, һүүлдэнь тиигээд мүн хүн бэшэ юм даа, тиигээд наһаа егүүтэхэ, үхэхэ сагынь ерээ, наһаа элхэхэ сагынь ерээд. Тиигээд дүрбүүлээ тиигээд ехэ тангариг табяа. Бидэ энээнһээ хойшо ерээдүй сагта ходо бурханай номые дүрбэн зүгһөөнь сахижа байхабди гэжэ, сахижа байхабди, сахижа байхабди, хамгаалжа байхабди гэжэ. Тиимэ тангариг үгөө юм. Тиигээд бурхан болошоо. Мүнөө тиигээд энэ галабта, Шакьямуни Гаутама бурханай галабта, тэдэ дүрбэн махаража нэрэтэй. Энэ дээрэ үедэ манай буряадууд, монголнууд тэрэ санскрит үгэ раджа гэжэ үгые ранза гэжэ хэлэдэг байгаа, тэрэ махаранза гэжэ хэлэдэг. Тиигээд бидэ мүнөө үеын хүнүүд тэрэ алдуунь заһажа махаража гэжэ хэлэжэ һэн байгаа. Юундэб гэбэл дээрэ үеын манай элшэд тэрэ тиижэ яажа дууладаг, тэрэ дууладагаараа хэлэдэг байгаа юм даа. А мүнөө бидэ хоорондоо мэдэнэ даа, ранза бэшэ, раджа байгаа гэжэ. Раджа гэдэг хаан гэнэ. Дүрбэн ехэ хаан болоо. Тиигээд зүүн зүгтэнь Дхритараштра махаража болоо, урда зүгтэнь Вирудакха махаража, баруун зүгтэнь Вирупакша махаража, хойто зүгтэнь Вайшравана махаража. Тиигээд Вайшравана махаражамнай ехэ сахюусан гэнэ. Тиигээд Вайшравана махаражамнай түбэдөөр Намтуу Сэрэй гэжэ, Намтуу Сэрэй гэжэ. Тиигээд бидэ буряадууд, монголнууд Намсарай болгоод табибди, Баян Намсарай гэжэ. Тиимэ түүхэниинь тиимэ. Намсарай бурханай бии болоһон тэрэ түүхэ тиимэ. Тиигээд нэгэдүгээр болоходоо тэрэ Намсарай бурхамнай, Вайшравана махаражамнай бурханай шажаниие хойто зүгөө хамгаална, хойто зүгтэ байна. Тиигээд хоёрдугаар удхань болоходоо Намсарай бурхан тэрэ ягшануудай хаан болодог. Якша гээшэмнай санскрит үгэ. Якша гэжэ санскрит оршуулхада, хорлогшо, хүндэ хоро хүргэгшэ амитан гэжэ. Тиигээд олоной тоодоор якшас гэдэг. Олоной тоодоор хэлэхэдэ якшас гэжэ. Тиигээд якша гэжэ хорлогшо. Тиигээд хорлогшонуудай тэрэ хаанынь болоно. Тиигээд саашадаа танда нэгэ юумэ баһа хөөрэхэ һанаам байна. Тэрэ якшанууд хүндэ тэрэ дэлхэйн эрдэниие тэдэ хуу һахижа, хамгаалжа байдаг тэрэ якшанууд. Тиигээд хүндэ хоро хүргэдэг. Тиигээд дэлхэйн баялигамнай иигээд эндэ карта харахада хойто талада ехэ байна юм даа, хойто талада ехэ. Америкада болоходоо тэрэ Аляскада алтан ехэ байна, нефть ехэ байна. Тиигээд манай эндэ баһа Сибирьтэмнай баһа хуу хойто зүгтэ ехэ баялиг элбэг хуу юм байна. Ород гүрэнэй эрдэмтэд хэлээн лэ даа, дэлхэйн баялигаараа Ород гүрэмнай хамагай баян гэжэ. Тиигээд ядажа энэ баян соо манай гүрэн 10 хубииень хүн шэнги эдлэжэ шадаа болбол, арад зондо хүртээгүй бол, манай Ород гүрэнэй хүнүүд арабский шейхүүдэй баян һууха аргатай байгаа гэжэ тиижэ хэлэдэг лэ даа. Ну, тиигээд тэрэмнай яахаб даа, саашадаа тиигээд ябая. Тиигээд юундэ гэмтэ хүнүүд тэрэ алтанай соо ябаад, хэды шарайхан ургашье байжа, нүхэд байжа, бэеэ алажа хаяшанаб? Нэгэниинь тиимэ үлэдэг. Тэрэ ходо тэрэ баһа ехэ ушартай. Тэрэ бидэ багадаа ходо хараад лэ даа тэрэ кино «Золото Маккены» гэжэ, индейцүүд тухай тэрэ. Хайнад тэрэ юм, американцууд индейцүүдые алажа, тэрэ алтые абахаяа гэжэ. Тиимэ кино хараа. Бүгэдэ хараабди. Тиимэ ушартай даа. Олон кино бии лэ даа тэрэ. Джек Лондон тэрэ Аляска тухай бэшээ, тэрэ алтан түлөө хүн хайжа, яг дэмэржэ ябаад, золотая лихорадка гэжэ. Юундэ эгтэй байһан хүнүүд тиигээд тиижэ яанаб гэжэ. Ухааниинь муутанаб гэжэ, дэмэржэ эхилнэ гэжэ. Тэрэнь нарин ушартай. Яагаад гэбэл тэрэ махараджанууднай, тэрэ якшанууднай хоро хүргэжэ һэн юм. Хоро хүргэжэ һэн. Тэрэ үйлын үреэрээ, хэрбээ тэрэ хүнэй үйлын үреэл, тэрэ хүниие абахын түлөө тэрэ хүниие хорложо хаяжа һэн. Тиигээд тэрэ хүн тэрэ баялиг абажа шададаггүй, тиигээд үлэшэнэ. Тиигээд манай эндэшье баһа мүнөө тэрэ нефрит гэжэ бии болоо, ногоон шулуун. Олон хүн тэрээн тэрэ дэмэрэлдэнэ, баунтын тэрэ соо ябана, бэеэ алажа хаяна. Ахын аймагта, манай хойшо аймагта баһа ябадаг. Манай Түхэнэй хүбүүд ябадаг лэ даа. Тиигээд нэгэ хүн хөөрөөн, тэрэ хитадуудые абаашаа юм гэжэ. Первый партия. Хитадуудые абаашаа болгон юундэ, Ахада. Тэндэ хитадууд нефрит хараад дэмэршэхэ юм гэнэ. Тэрэ нефритээ мушуудажа тэбэршэхэ юм гэнэ. Тэрэ нефрит тэрэ өөрынгөө тэрэ хэнзэ бэшэгээр хуу минии гэжэ тэмдэглэжэ байха юм гэнэ. Хатаржа, орилжо, хархаржа байха юм гэнэ. Мүнгэ гараад шүдэжэ байха юм гэнэ. Доллар, юань, рубль, тиижэ дэмэрэлдэжэ байха юм гэнэ. Хитадуудташни тиимэ нефритынь алтанһаашье үнэтэй ха юм даа. Тиимэ. Ушар болоош баһа тэрэ үйлын үр тухай хэлээбэл, нэгэ баһа хоёр аха дүү хүбүүд нефрит ошоод, Түхэнэй хүбүүд олоод, тэрэ шулуугаа олоод, юун дээрэ даа тэрэниие хүрэлдөөд, нэгэниинь нэгэниие бүжэ алажа. Һүүлдэнь тиигээд мэдээ ороод, ехэ хичээд, тиигээд өөрыгөө бүжэ алажа. Тэрэ шулуун түлөө тэрэ хоёр аха дүү хүбүүд ургаад, бэеэ тэрэ алажа нэгэбэ. Тэрэ бэеэ алахадаа, тэрэ үйлын үрэнь болбосороогоо баһа тэрэ нефрит абаха. Тиимэ даа. Һүүлдэ баһа ушар дуулааб, нэгэ хүн нефрит ошохом гээд, томо машина худалдажа абаа гэнэ. Ямар тэрэ ЗИЛ 157 юм, 131 бэ, нэгэ даа ямар, Урал юм, тэрэ машинаар ябажа ябаа. Хаана һүни ябажа ябахадаа, тиигээд богсобойлшоо. Нэгэн дороо богсобойлжо, богсобойлжо байгаа. Тиигээд хаана ябажа шадаагүй, хоноо тэндээ. Үглөөдэр ууршаад харахадань, тиигээд юун богсобойлжо байгааг харахадань, шулуун хэбтээ гэнэ тэрэ. Хойто хойшоо дороо. Томо шулуун. Харин гээшэнь тэрэниинь нөөшэ ногоон шулуунынь нефритынь хэбтээ. Тэрэниие малтажа гаргаад, тиигээд ябашоо. Тэрэниие худалдаад баян болошоо. Тиигээд дахин тэрэ Нефритдэ ошоол даа. Үхэр малаа баряад, табан хошуун малаа баряад һуужа байна тэрэ хүн. Тиигээд энэ жэшээ абаад гэхэдэ, тэрэ хүн үйлэ гүрэниинь болбосороо ха юм даа. Тэрэ шулуун дээрэ бүхэли юуниинь урсабал жаха юм гээшэ. Тэрэ буянтай гээшэ. Тиигээд тэрэ шулуугаа тээгээд саашаа хомхойроогүй, тэрэниие худалдаад, тиигээд эд зөөр болгоод, адуу малаа тэжээд һууна ха юм. Тиимэл даа буян гээшэмнай. Тиимэ, тиигээд мүнөө энэ ном уншахадаа, тиигээд Намсарай бурханда мүргэхэдөө, зарим хүнэй тиимэ үйлэ гүрэниинь болбосоршон байха, нэгэ заахан дуһал дуудашоо, тэрэмнай болбосороод, баяншье болошохо аргатай байха. Зарим хүнэйшье хахад хухад болбосорон байха, тиигээд заахан яажа байжа, зобожо байгаад, баһа тэрэмнай баян болошохо аргатай байха. А зарим хүнэйшье энэ наһандаа тэрэ минии үйлэ гүрэниинь болбосорхогүй тиимэ аргашье баһа байха. Хэдышье ябаа, тиигээд тэрэниинь бүтэжэгүй байха, тиимэ баһа арга байхал даа харин. Хуу манай үйлэ гүрэмнай адли бэшэ ха юм даа. Хуу каждый хүнэй үйлэ гүрэ, хүнэй байтагай тэрэ хамаг амитанай үйлэ гүрэ хуу ондо ондоо ха юм даа. Дэлхэй дээрэ адлихан үйлэ гүрэтэй нэгэшье хүн, нэгэшье амитан байдаггүй. Хэрбээ дэлхэй дээрэ нүгөө хоёр амитан адлихан, аб адлихан үйлэ гүрэтэй байгаа болбол, тэрэ хоёр амитан нэгэл сагта, нэгэл агшан зуура бурхан болохо аргатай ха юм даа. Тиигээд хара ухаанаар, логикоор бодоёл даа. Бүри аб адлихан үйлэ гүрэтэй хүн тохо ябаа болбол, тэдэ хоёр хүншни бүри нэгэл сагта, нэгэл наһа байтагай бурхан болохо, нэгэ агшан зуура болодог. Агшан гээшэмнай энэ щелчок соо 60 юун тоо орохо юм. Эгээ юун, богони хугасаа сагынь. Нэгэ тиимэ үгэ ха юм даа. Хэды галаб боложо нэгэ бурхан түрэнэ ха юм. Тиимэ ушараа тиигээд энэ дэлхэй оршолон соо аб адлихан үйлэ гүрэтэй нэгэшье амитан байдаггүй, байдаггүй. Тиигээд, за, яахаб даа, тиигээд бидэ мүнөө ямаршье мүнөө хүнүүд мүнөө һуунабди, энэ шууд дамжуулгада, тиигээд таниие урматан хубаалсахаяа һананагүйб, би мүнөө шэхыень хэлэнэб, тиимэ гэжэ. Тиигээд бидэ өөһэдынгөө үйлэ гүрэ мэдэнэгүйб, мүнөө ямар байнаб гэжэ. Тиигээд мүнөө хамагай гол ушарынь ходо тэрэ үри бүтээхэ ёһотойбди. Тэрэ үри хаяхадамнай, үриһэмнай, үриһэмнай юун гараха, результат болохо, бии болохо. Үйлын үри гараха. Мүнөө үйлэ бүтээнэб, тэрэ үйлһээмнай үри гараха. Шалтагаан болоно, причина гэхэ ородоор. Причинаһаамнай результат гараха. Если, допустим, мүнөө энэ наһандаа тиимэ баян болохогүй хүн байгаад, мүнөө иигээд тэрэ үриеэ хэжэ болбол, үриеэ хээд һайнаар тэрэниие болбосоруулаа болбол, тэрэниинь болбосорохо аргатай ха юм даа. Тиигээд баяншье болохо аргатай. Жэшээлбэл, допустим, бидэ хабартаа огородто юумэ ургуулна һэмди. Жэшээлбэл, тэрэ огород соо юу хаяад, тэрэнь гарана ха юм даа. Тиигээд түхэреэн яблоко хаядаг юм. Яблокомнай хартааб хэлэдэг, монгол үгээр түмэс гэдэг. Но тиимэ ушартай, түхэреэн бүри тиимэ һонин яблоко гэдэг. Тэрэ яблоко хаяад, зарим хүн тэрэ яблоко үргэнэгүй. Аха. Тиигээд тэрэ муу яблоко абана. Зарим хүн тэрэниие һайн үргэнэ, ногоониинь хуу эбтээнэ. Ехэ һайн яблоко абана. Тэрэ ганса үрөө хаяад орхишохо бэшэ, хүлһөө оруулха хэрэгтэй, хүлһөө оруулха. Хүлһөө адхаһан хүн результат абана юм. Хүлһөө адхаагүй бол, хүн яажа абахаб тэрэ юумэ, абахагүй. Поэтому буянгаа бүтээхэдэ баһа тэрэ оролдохо хэрэгтэй. Яажа оролдохо, тэрэ бурханай номоороо ябаха хэрэгтэй. Бурханай номоор ябаха юм болбол, тэрэмнай тэрэ яблоко үргэһэнтэй адлихан, яблоко ногоо эдиһэнтэй адлихан. Тэрэ бурханай номоор ябаха ажалмнай ехэл хүшэр хүндэ ажал. Дэлхэй энэ оршолон соо минии һанахада эгээл хүндэ ажал. Юундэб гэбэл, тэрэ өөрынгөө дайсанаа дэлгэхэ хэрэгтэй. Өөрынгөө дайсан манай энэ бэе соомнай, энэ сэдьхэл соомнай, манай сэдьхэлмнай манай дайсан болжо байна. Тэрэниие дэлгэхэмнай эгээ хамагай шухала хүндэ ажал. Тиигээд тэрээндэ оролдохо хэрэгтэй, хэшээхэ хэрэгтэй. Тиигээд бидэ үйлын үри абахабди. Тиигээд хэрээ бидэ хэдышье ехэ буян бүтээгээ бол, тэрэ хуу юумэмнай буянгаараа болохо. Баян болохомнай буянгаараа болохо, ута һанаатай болохомнай буянгаараа болохо. Но, тиигээд ноён болохомнай гү, үшөө юумэн болохомнай, хамаг юумэн хуу буянаа болохо л даа. Ондоо юумэн юушье болохогүй. Тиигээд буянгаа хэхэ ёһотой. 10 сагаан буянаа бүтээжэ, 10 хара нүгэлөө орхёод ябабал, тиигээд бидэ баяншье болохобди, ута һанаатайшье болохобди, хамаг һанаан хэрэг юумэмнай хуу бүтэхэ болохо. Но, тэрээн түлөө ехэл оролдохо хэрэгтэй. Оролдохо, хэшээхэ хэрэгтэй. Бурхан номоор ябаха хэрэгтэй. Тиигээд лэ тэрэ юумэмнай бүтэхэ. Ондоо арга байхагүй. Тиимэ ондоо арга, ондоо зам, ондоо харгы, ондоо мүр байхагүй. Гансал нэгэл харгы. Өөрынгөө сэдьхэлээ номруулха. Но, тиимэ даа. За, тиигээд мүнөө энэ мүнөө буряад хэлэн үгы ород дээрэ баһа оршуулжа хэлэхэм, энэ дээрэ баһа ород хүнд хаража байна. Баһа ондоо яһатанай хүнд харана. Тиигээд энээнээ баһа яаха юм, тошноор хэлэжэ үгэхэм. Добрый вечер, уважаемые друзья, которые смотрят третью прямую трансляцию на Фейсбуке «Буддийский хурал на бурятском языке». Сегодня хурал посвящён Намсаре. Намсаре — это божество богатства, на санскрите называют Вайшравана. Сейчас я расскажу кратко суть, историю, как появилось это божество богатства. Это было в эпоху Будды Кашьяпы. А Кашьяпа — это был четвёртый Будда, предыдущий Будда был. Вот. В ту кальпу был. Ну, кальпа, это, получается, это самый большой временной отрезок. Ну, там отсчитывают от миллиона и до, в общем, до миллиарда лет. Махакальпа считается миллиард лет. Маха означает большой, великий. Вот. И вот в эпоху Будды Кашьяпы жили два нага. И наги — это, получается, водяные существа. Ну, духи воды, скажем, вот так. И существовали, и жили ещё две птицы Гаруда. Ну, это означает как мифические птицы, да? Но это они очень сильные птицы. Намного больше, сильнее, чем, допустим, кондор даже. И вот эти Гаруды, они всегда били этих бедных нагов. Эти наги всегда от них прятались в воде. Вот. Вот так они жили. И в один день эти наги нашли учение Будды. И они начали её практиковать. Вот. Очень они усердно практиковали это учение Будды. Вот. Потом и они достигли сиддхи. А сиддхи — это что такое? Сиддхи — это перевод с санскрита как сверхъестественные силы. Ну, и сейчас, например, допустим, можно лететь в воздухе, перемещаться в пространстве, можно пройти сквозь стены. Вот такие сверхъестественные способности называются сиддхами. Вот они достигли таких сиддх и говорят мне, что: «Ну, сколько мы будем в воде сидеть, бояться этих гаруд? Надо же выйти на сушу, погреться хоть на солнышке». Ну, решили, да вышли на сушу, сидят, греются на солнышке. А эти две гаруды сверху видели, думают: «О, чё они такие уже совсем, говорит, нюх потеряли, почему они вышли на сушу? Давай-ка пойдём побьём их, покажем им». И сколько они ни старались их бить, ну как они могут избить существ, которые достигли сиддхи? Не смогли никак. Сколько ни старались вообще. До потери пульса старались, но никак не смогли. Ну, вообще они очень удивились. Ну, страшно удивились и сказали так: «Мы же, говорит, раньше вас постоянно били, вы от нас постоянно прятались в воде. А сейчас что случилось? Что с вами случилось? Почему вы стали непобедимыми для нас?» Тогда эти наги им сказали: «Мы стали буддистами и практикуем учение Будды». Эти гаруды удивились и попросили их, ну, говорит, тогда, говорит, научите нас этому учению. Ну, вот они подружились и, значит, все вместе практиковали учение Будды. Ну вот, и ничего, это вечно на этом земле ничего нету, вселенной, в этом бытие, сансаре, скажем. И пришёл час смерти. Надо перерождаться, умирать. И вот перед этим эти четыре существа, два нага, два гаруди, дали клятву, что отныне, в будущем времени, они будут охранять учение Будды с четырёх сторон света. Вот так они такую клятву дали, умерли, переродились. И вот сейчас они называются четыре махараджи. Махараджи переводится с санскрита как «великие цари». На востоке находится махараджа Дхритараштра, на юге находится махараджа Вирудакка, на западе находится махараджа Вирупакша, и на севере находится махараджа Вайшравана. Это махараджа Вайшравана, он как защитник учения Будды охраняет учение Будды с севера. И потом ещё он, получается, как бог богатства, махараджа богатства. Вот. И если так смотреть, все наши полезные ископаемые, ну и, как бы скажем, драгоценности, они находятся на северном полушарии, в основном на севере. В Америке это, получается, Аляска, у нас это Якутия, вот. Ямало-Ненецкий округ, там, вот, там всё у нас. Ну, у нас в Бурятии частично есть. Забайкальский край, Иркутская область. Ну, в основном находится на севере. И исключение составляет разве что ЮАР, там алмаз добывают. Вот. И вот махараджа Вайшравана, то бишь Намсарай, он охраняет эти все наши драгоценности. У него есть как бы его подчинённые, называются они якши. Якши переводится с санскрита как дух, вредоносный дух. Вот эти якши, ну, они как солдаты, они охраняют это всё богатство. А получается, царь богатства — это Намсарай или Вайшравана. Вот он их охраняет. Вот. Ну вот, что получается, вот, сколько людей на земле из-за этих драгоценностей друг друга убивали. Вспомните золотую лихорадку на Аляске. Джек Лондон хорошо описал. Люди там с ума сходили. Или кино, помните, смотрели «Золото Маккеннов», как эти американцы убивали индейцев ради золота. Не, у нас в Бурятии тоже. В Забайкальском крае, в Сибири, в Якутии много случаев было. Ну, как бы находятся друзья или родственники, находят золото, и они начинают друг друга убивать, и остаётся один всегда. Почему? Такой вопрос. Они же были нормальные люди, как говорится сейчас, адекватные. А потом, когда находят драгоценности, почему начинают с ума сходить? Почему начинают друг друга убивать? Даже родственников своих убиваешь из-за этого куска. Ну вот, я думаю, что вот они убивают из-за чего? Вот это якши, вот эти зловредные духи, начинают им вредить, и у них сознание, получается, замутнение, с ума сходит, начинают друг друга убивать. Но бывают случаи, когда у человека карма созревшая, если он находит, то якши ему разрешают это взять, эти драгоценности, ничего с ним не делают. Ну, такие варианты есть. Ну вот, у нас сейчас в Бурятии есть тоже своя лихорадка, называется нефритовая. Начиная с 90-х годов в Баунтовской тайге. Сколько людей там друг друга убили из-за этого белого нефрита. У нас соседний район есть, Окинский, там тоже зелёный нефрит, но он дешевле стоит, чем белый нефрит, но всё равно за него люди убивают друг друга. И вот один парень рассказывал, который первую партию китайцев возили в Окинский район на вертолёте, говорит. Ну, эти китайцы, говорит, с ума сходили, как увидели нефрит, целовали, плакали, говорит, там иероглифы писали, отмечая, что это его. Танцевали, как дикие, деньги кидали Там, это, доллары, юани, рубли. Вот так они с ума сходили. Вот. Потому что для китайцев нефрит дороже, чем золото. Потом я хочу сказать два случая, которые произошли у нас, в нашем районе. Два родных брата пошли за нефритом, нашли. И ни с того ни с сего начали ссориться. Один одного из друзей убил. Потом, когда он опомнился, что он сделал, сам себя застрелил. Вот. Это что означает? Означает, что эти люди, у них карма была не созревшая для такого богатства, как взять нефрит, поэтому друг друга убили. И есть другой случай. Один парень тоже поехал за нефритом, купил большой грузовик, то ли Урал, то ли ЗИЛ. Ну, на нём поехал. Ну, где-то он в Оке, где-то в горах застрял. Всю ночь он буксовал. Ну, потом, когда рассвело, под задним колесом он, ну, начал копать, ну, смотреть, что там. Оказалось, он на нефрите всю ночь буксовал. Ничего, откопал этот нефрит, большой камень, погрузил на её грузовик, поехал, продал. Потом купил на эти деньги скот. Сейчас занимается фермером. Вот. Тоже такой случай есть. Это случай, что этот парень, у него карма была созревшая. Представьте, всю ночь буксовать на этом нефрите. Я не знаю, сколько он ругался, что он буксует. А оказалось, он на своём нефрите буксует. Ну, взял. Никто ему не повредил, умом не тронулся. Всё нормально живёт, хороший фермер. Больше за этим никто не пошёл. Вот, у него карма созрела. Поэтому вот так. И этот Намсарай Майшаралан, он охраняет, он царь этих всех наших драгоценностей. А якши — это солдаты, которые охраняют. И вот сейчас цель этого ритуала, в основном, получается то, что мы должны отбросить иллюзию, что вот я сейчас вам прочитаю, и завтра, и послезавтра, или через месяц, или через год вы станете богатыми. Нет, это сказка, это иллюзия. Это потому, что у каждого человека карма разная. Может быть, у кого-то карма созрела, достаточно осталась какая-то капля, и он может завтра пойти и стать богатым. Или через неделю, через месяц, через год. Так. У кого-то, может, карма такая 50 на 50. Он будет очень стараться, ну, будут преграды, будет идти, идти, но достигнет. Потому что у него карма тоже ничего, хорошая была, средняя, скажем. А у кого-то, может, вообще нету, он не создал причины для богатства в этой жизни. В прошлой жизни он это причины не создал, поэтому в этой жизни он как головой об бетонную стену будет биться, но ничего не получит. Потому что, почему? Потому что он причины не создал. А раз причины-то нет, откуда он будет результат? Причина — это что? Вот мы картошку сейчас весной посеяли, и осенью готовую картошку кушаем. Вот причинно-следственная связь. Но посеять всё одно дело. Некоторые лентяи, бывает, посеют всё, потом получают маленькие картошки. А бывает трудоголик, который посеяли, окучивает хорошо его, траву выдергивает, поливает и получает хороший результат. И вот тоже сейчас этот ритуал будет похож на то, что мы будем сеять картошку. Ну, не такую картошку, а картошку своих добродетелей. Вот. Но мы должны сейчас семя добродетели посеять. Если мы её сейчас посеем, то он обязательно даст результат. Когда и как даст результат, тут у каждого своя карма. По этому вопросу я немножко скажу, что такое карма. То есть, ну, карма — это причинно-следственная связь. Какую мы причину создаём, такой результат мы получаем. Если мы создали благую причину, получаем благой результат. Если мы создали неблагую причину, получаем неблагой результат, страдания. Вот и всё. И надо уже отличать, вот, свои действия, что мы сейчас делаем. Добродетели или недобродетели. Вот. И в мире нету даже не только людей, даже живых существ с одинаковой кармой. Допустим, если два существа, живых существа имеют одинаковую карму, то они должны в один момент, это самый краткий момент, называется кшан. Кшан — это щелчок, в этом щелчке 60 этих секунд вмещается. Самый краткий мир называется это кшан. В одном щелчке помещается 60 секунд. А у нас получается в науке самое, пока там секунды, там какие-то доли секунд, а тут 60 секунд это хватает. И вот если у них была бы ровно одинаковая карма, то они должны вот это, за один кшан достигнуть просветления. Но такого нету. Будда они через кальпу, через махакальпу появляется. Кальпа — это самый большой временной отрезок времени. Ну, простая кальпа начинается, отсчитывается от миллион лет, махакальпа — миллиард лет. Маха — это означает великий, вот миллиард лет. Вот, а сейчас пятый Будда Шакьямуни. У него был этот, то есть четвёртый Будда Шакьямуни в этой кальпе, благой кальпе, а в общем он седьмой Будда. До него семь были, шесть Будд. А в благой кальпе, который, в этой благой кальпе должны быть тысячи Будд. В этой благой кальпе он четвёртый Будда получается. До него был Кашьяпа. Вот я о Будде Кашьяпе рассказал. Так что у никого нету одинаковой кармы, но надо стараться. Если мы будем стараться, всё равно будет результат. Помните вот эту притчу о двух мышах, которые упали в кувшин с молоком, которая пассивно лапку кверху, она утонула, у которой барахталась, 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 она сметану выбила и выбежала. Вот поэтому в любом случае надо всегда стараться. И самое главное, надо различать добрые дела от недобрых дел. Это самое главное. И надо понимать, что самый главный враг находится не вне нас, а в нас самих. Это наше эго. Вот это самый главный враг. И если мы победим своё эго, вот тогда мы достигнем чего-то. И всё буддийское учение, оно направлено для того, чтобы победить своё эго. Вот. Вот это такой ритуал, получается, Намсари. Вот. Если резюмировать, то Намсари — это Вайшравана на санскрите. Сейчас на тексте будет читать как Вайшравану. Если вы слышите слово Вайшравана, то что Намсари, бог богатства. Вот. Он, значит, царь всех наших драгоценностей, а якши — это есть солдаты. И сейчас наша главная цель, что мы должны посеять семя добродетели, которое нам даст результат, который мы получим. Намо Гуруве, намо Буддхая, намо Дхармая, намо Сангхая, намо Гуруве, намо Буддхая, намо Дхармая, намо Сангхая, намо Гуруве, намо Буддхая, намо Дхармая, намо Сангхая. Тиие тэрэ мэтэ кэлэн трэнхидэртэ сасуу. Хамаг амитан арбан зүгын гурба сагай. Хамаг түбэн шэлэн ерээшэдэй бэе зарлиг сэдьхэл эрдэм үйлэнүүдые мэнэ шанарлаһан. 84 000 сасуу гарахын уран. Хамаг тодо хоргодын үзэн ашатай зуурада, үндэр хамтын дугуйсуута, эдэ ламануудта шэнэ. Бурханда шэнэ, номдо шэнэ, буза хубарагта шэнэ. Эдэ манлан бурханай суглаануудта хамтануудта шэнэ. Тото шэглээ дээдэ номдо дэбжээ сахюусан бэлигээ бэлиниин дасан түгсэнүүдтэ шэнэ. Тиие тэрэ мэтэ кэлэн трэнхидэртэ сасуу. Хамаг амитан арбан зүгын гурба сагай. Хамаа түгэншэлэн жэрээшэдымэе зарлижа, эрдэм үүлэнүүдыемнай шанарлаһан. 84 000 садан гарахын уран, хамагууд хууруудын үзэм, ашата зуурада үндэн гамдын дүгөөлөөдэ, дээдэ ламануудта шэнэм. Бурханда шэнэм, номдо шэнэм, бусад хууруудта шэнэм. Эдэ манлан бурханай суглаан дээрэ хамтануудта шэнэм. Сагта шэглээ дээдэ намда тээшэ сахюусан дэлгэй мэргэниин дээдэ сэнүүдтэ шэнэм. Би тэрэ мэдэхэ болон одорынхи доородо зосоо, хамаг нютагай арбан зүгын гарбал сагай, хамаа түгэншэлэн жэрээшэдымэе зарлижа, эрдэм үүлэнүүдыемнай шанарлаһан. 84 000 садан гарахын уран, хамагууд хууруудын үзэм, ашата зуурада үндэн гамдын дүгөөлөөдэ, дээдэ ламануудта шэнэм. Бурханда шэнэм, номдо шэнэм, бусад хууруудта шэнэм. Эдэ манлан бурханай суглаан хамтануудта шэнэм. Сагта шэглээ дээдэ намда тээшэ сахюусан дэлгэй мэргэниин дээдэ сэнүүдтэ шэнэм. Бурхан ламба суглаанай дээдэнүүдтэ, бодигоодо шэнэм. Минии үлгы тэрэ мэдүүлдэнь эдэ буянаар хамагай дойн түлөө бурхан болохо болтогой. Бурхан ламба суглаанай дээдэнүүдтэ, бодигоодо шэнэм. Минии үлгы тэрэ мэдүүлдэнь эдэ буянаар хамагай дойн түлөө бурхан болохо болтогой. Бурхан ламба суглаанай дээдэнүүдтэ, бодигоодо шэнэм. Минии үлгы тэрэ мэдүүлдэнь эдэ буянаар хамагай дойн түлөө бурхан болохо болтогой. Уран эрдэни дээдэ шэнэм, хамагай наман шолнон, амитанай буянда даган байсанам, бурханай бодиие шэшэлрээр анам. Бурхан ламба суглаанай дээдэнүүдтэ, бодигоодо шэнэм. Өөр бодоно, уй хэдэр батайхан түлөө бодил үүсэн үлдэнэм. Дээдэ бодил үүсэн үлдэжэ, би хамагта шандарнам. Дээдэ боди ябадалые сэдьхэлдээ загадан мэдлэн үлдэрэ, би хамагай дойн түлөө бурхан болохо болтогой. Уран эрдэни дээдэ шэнэм, хамагай наман шолнон, амитанай буянда даган байсанам, бурханай бодиие сэдьхэлээр анам. Бурхан ламба суглаанай дээдэнүүдтэ, бодигоодо шэнэм. Өөр бодоно, хэдэр батайхан түлөө бодил үүсэн үлдэнэм. Дээдэ бодил үүсэн үлдэжэ, би хамагай амитанда шандарнам. Дээдэ боди ябадалые сэдьхэлдээ загадан мэдлэн үлдэрэ, би хамагай дойн түлөө бурхан болохо болтогой. Гүрэн эрдэни дээдэ шэнэм, хамагай наман шолнон, амитанай буянда даган байсанам, бурханай бодиие сэдьхэлээр анам. Бурхан ламба суглаанай дээдэнүүдтэ, бодигоодо шэнэм. Өөр бодоно, хэдэр батайхан түлөө бодил үүсэн үлдэнэм. Дээдэ бодил үүсэн үлдэжэ, би хамаг амитанда шандарнам. Дээдэ боди ябадалые сэдьхэлдээ загадан мэдлэн үлдэрэ, би хамагай дойн түлөө бурхан болохо болтогой. Хамаг амитан жаргалан ба шалтаганда түгэсхэ болтогой. Хамаг амитан зоболон ба зуламхай шалтагаан хагасха болтогой. Хамаг амитан зоболон үгы жаргалан хагасха болтогой. Хамаг амитан ойро холуур ташал хоёр хадан хэнтэгжэ даршаха болтогой. Хамаг амитан жаргалан ба шалтагаан түгэсхэ болтогой. Хамаг амитан зоболон ба зуламхай шалтагаан хагасха болтогой. Хамаг амитан зоболон үгы жаргалан хагасха болтогой. Хамаг амитан ойро холуур ташал хадан хэнтэгжэ даршаха болтогой. Хамаг амитан жаргалан ба шалтагаан түгэсхэ болтогой. Хамаг амитан Зоболон болоно гээшэ аалда, һанаха болтогой. Хамта зоболон гэжэ һанаха болтогой. Хамта эрэ хүлөө уужа ташалаа хойлон хэндэрэ доржохо болтогой. Али нэрэ шүтэн баринуулһан, түрэхэгүй, түрэдэхэгүй, мүнхэгүй, таһархагүй, ошохогүй, ерэхэгүй, тус бүридхэтэй бэшэ, нэгэдхэтэй бэшэ, түрэ шухала марилһан нирваани түлһөөн, түлһөөн. Амарлин ерэшэ шарабагууд бүхэниие мэдэхээр, шухала амарлин хүтэлшэ шэбэн элмэн амитанда туулан үлдэшэнүүд. Бүри мэдэхээр, юртэмсын тэбэртэйшэ, алинтай нүхэр түгэсэн шадаашанууд. Хамаг зүйл түгэсэн элдэб зүйлээр номлоһон шараба бодисадын суглаанда хамта бурханыг тэрэндэ мүргэнэ. Эжыгээ түрүүн хөөрэлдөөд, гүн бүхы ехэ бэеэ түгэһэн самаан наадарын гэрэл бүхэнһөө асаран мүргэнэм. Хасарлагы хамаг нээжэ болоод, шулмасын эмгэ сэргэм тэсэжэ жэгдэршэ, модонууд хасарлагы үнэхэ жэлтэл бэшэ, илажа түгэнэшэн бурхан нүхэр хамта энэ хоорондо заларан соёрхой. Ямар мэтэ хубилнай тэдыхэнэр тэнгэринүүд угалшан мэтэ, тэнгэриин эрын һээр тэншэлэн илажа угалжанамби. Даадар дэлхэй хүшэн үсэршэ, сэсэ дэлгэр самбаруулан дэрбэн шэбэ, дааран һэрэн шэбэнгэнэй бурхан уран зүрхэн үргэһөөрөө, хамаг мэтэ машаран орондоо эдлэн ябаха болтогой. Ом сарва садханга тиртханкара ратна мангала амирьяндаями. Түгэс баясхалантай зүүн тэнгэриин эшэл Мээдэрын зүрхэнөө маша сагаан шэнэ тарагса сомод үлэнэ үдэртөө номын хаан хамаг ялдаша сомочи кэшэ шэрэгүүндэ хамта энэ орондоо саран сархой. Эмэн отаргадам арсалан шэрэлэн хама наран һаран дээрэ гэдэлшэ ламан баясан энеэжэ минии оюун һүзэгэ дээдэ буйны орон болон шажан дэлхэйн дала зүүн адһан сархой. Эдэдэхин хэмжээбэн хэмжээ оюун ухаанай зэдхэлтэй, хэн хэбэрнэй шэгнэй шэмэг болон хэн номнон зарлигтай, алдар асуураа эмэрхэ зэнгэн бэетэй, үзэхэ соносхо түгэс номорнон. Түрүүлшэ ямар нэгэ саг оройхон бэеэ хэлэн, эргэдэшэн үлдэһэн үгэлбэ. Илангаяа гарба санваарын зохёолдохо зүг бүхэнэй оророо наман шолнон. Тэмээн энэ зондо олониие сонсон бүтээлдэ хэшээгээд, баламад найман мэтэ шэжэ сүлөөчөд зэхэлдэд, абалшаниие зохёолдоо. Иигээд һанарадаһан байһан. Гэтэлшье лама шэнии номин бэе Отор гээд нэрхын үлэн бэрхэн. Хэрмэтэ захитай номотон алтан дэлхэйдэ өөрөө бүтэһэн номын хорые болбосорхой. Минии хэды шэнээн һуурин энэ буянаар шажан амитан бүхэн дүүрэн тулхаба. Илангаяа гэтэлшье сомаашье кэжэрэн энүүниие дангигоор болтогой. Шэди бүхэниие хара шадар асар доро саряадхагүй, эрэшэгүй жэбэ сонгон жэмбэжэ садам. Эрьегүй элдэ шаргата манзашари, шумасай сэрби очорбани. Саднамрадан орон шэмэг бододон хова. Сомаашье кэжэрэн элмэдэ альбарана. Шэди бүхэниие асар доро саряадхагүй, эрэшэгүй жэбэ сонгон жэмбэжэ садам. Эрьегүй элдэ шаргата манзашари, шумасай сэрби очорбани. Саднамрадан орон шэмэг бододон хова. Сомаашье кэжэрэн элмэдэ альбарана. Шэди бүхэниие асар доро саряадхагүй, эрэшэгүй жэбэ сонгон жэмбэжэ садам. Эрьегүй элдэ шаргата манзашари, шумасай сэрби очорбани. Саднамрадан орон шэмэг бододон хова. Сомаашье кэжэрэн элмэдэ альбарана. Шэди бүхэниие асар доро саряадхагүй, эрэшэгүй жэбэ сонгон жэмбэжэ садам. Эрьегүй элдэ шаргата манзашари, шумасай сэрби очорбани. Саднамрадан орон шэмэг бододон хова. Сомаашье кэжэрэн элмэдэ альбарана. Хүбүүтэндэн лама Тэдэрдэни минии зүрхэн уйлан хободор, аршажа ехэ басан ашад, үүдэн һайдаһан баряад, бэеэ зарлижа сэдьхэлшэди үршөөн сорхой. Өнөөнэй эхилээ түрэл тосхон бүхэндэ, би шинии элмэлэ ходо бишэрэн дахижа, шинии зарлига соносоо, гурбан хамаг үлеэр, эмагата шамай басаганай ажаллай. Олзо хүндэлэл эмэдэ хүсэбэ, энэ һанаа үзэгдэл өөрын амгалан хүсэбэ, нирваана сэдьхэл тэбшээд, амитанай тоо сэдьхэхэ, дээдэ боди сэдьхэлээ хэзээшье хагасхы ажаллай. Нарин ба мэргэн, нягта мэдэхэ оюун ухаанай, нидуур мүр дабаһанай һайндэрэй удхые хосоргүй дотороо багтаад, амитанай мүнхэ харанхы аргадахые ажаллай. Олон зүйл дандараймгүй, удхадал олзолоод, һайнмарин эсэстэ хэрбээ хоёр зэргэн нарин удхые гадаа дотоодоо харша нүхэсэл бүгэдэ мэхын нүгэсэл хаяа ажаллай. Ташалбал уласай дээдэ ном ниитэ бүгэдэ, илангаяа дээрэ шүтэхэлгөө. Илуусанай таалал ямашал һайдар баряад, амитанай үдэдэ шабалхые ажаллай. Энэ амгалангаараа хамаг түрлэхэ тондоо, дээдэ үдэдэшье лама шамай хагасхы болоод, абыл шинии сэдьхэлэй шэмэгэрэн һайн номлын аршаанай сэнгэлээр амидарха болтогой. Аха, минии үлдэн бэ үлдэлһэн, һайн ябадал хэды шэнээн ябан бүхэниие ши сэдьхэлдээ даган барихаб. Бэшэ мэдэшэлдэн амита болохо болтогой. Хамаг түрэл тосхондо би амагүй, һайн нюдгуур ухаан һуралба, ехэ нюбэлэл бии болоод, ламада бишэрһээрээ түгэс сагта ламын дээдэ зарлиг туршаха болтогой. Түгэс сагта лама шинии бэе ямар мэтэ, нүхэр ба бэеэ наһанай хэмжээ ба, гадахай ба шинии дэһэн бэлиг ямар мэтэ, тэрэ мэтэ ямагта, и тэрэ мэтэ түрэхэ болтогой. Шамай ямагта заяан хүшөөрөө, и тэрэ мэтэ хаан оршон дэбэ зүгтэ, үбшэн ба үгытэй ядуу хэрэл тэнсэл амарлахаба. Ном ба зохёотойгоо Түрэл тутам бүхэндэ ялбасан зонхобон гэгээнтэн дээдхэнэй бэнэдэдэ одо зохёон үхүүшөөрэй. Тэсэнэй тарниин һайн үүр тэрэнэй мүгэдэ ягаашан тэдэш орохонь болтогой. Ехэ хаан Вайшраванада тахилын балин өөрынгөө зэргэ бүтээл хангаба, наманшалха магтаха шэдиин хоба үгэлһэн гэгдэхэ оршобо. Лама Басавата дууһан эзэндэ мүргэнэ. Хамаг шэди олоһон орол ламаба хасарлигын уһа сангуулан, очор барашоо нэмэн гэлрээ ерэхэдэ Вайшравана ойлгоолго, ламын дунда мүргэнэ. Олон гэрниие хубалуушан түгэсөөд, Вайшравана ёһолон бүтээгэнь зан үйлэ тохилон хорон, мэргэн зохёон мэтээр байжа хуу, үйлэ юһэн хэсэлэй шэдиин хорон мэтэ болобо. Бадару гүндэл анна хана хум будум будум баба шода дарга дарма дум баба жуда аун. Хохоной дүрэлгэжэнэрөө Брахмарни заба ужамба ава ехэ нүдэ дотором ухаан гэрэлдэ шэнгэнэй болон тахилын эдэнүүд тунгулга болоод адугын. Тэргэдэ асуу болоо. Ом маргам ма хум, мадьям ма хум, бужве ма хум, удуе ма хум, малаге ма хум, ом кандея хум, нивидея хум, ом шавда хум. Ом будум бава шода сарва дарма бава шода хум. Хохоной дүрэлгэжэнэрээ Брахмарни заба ужамба ава ехэ нүдэ дотороо ухаан гэрэлдэ шэнгэнэй олоһон дэмбэрэн эдеэнэрээ амтан одо түгэсөөн. Тэрэнэй дээрэ ма хум, хорбон үзэ дээрэхэй тээшэнүүд хоролжо, ашуун гэрэлдэ шэнгэндэ сороллоги шанагдалла болоо. Ом ма хум, ом ма хум, ом ма хум. Ом ма хум, ма гуру дурва дарма самбава шода хум. Хоноо дүрэлгэжэнэрээ Брахмарни Брахма эрнин арадан харжа, сарван болоо. Сарван өөдөө дүрбэн мори эн бодолтой хамдаа тэхэр газар сагарбан. Тэргэтэй түгэлдэрэн тондодоо. Ёһон давхар байшандань эхэнэй дундын гарбан давхар ордон доошоной үдэр Чинтамани эрни орёор тэрһүүн хажуунуудтань тороо ава тороон жаад, эрхэтэй сэбэбэ хүн хоёртой түгэлдэр ороноо болоор, эмнэй баядар ёо, тэрэнэй лёнхо, омороо асанагда 2500 аханууд нэжэдэгхэ шэмхэй санган таби гэрээрээ эзэрүүд. Найман һайн һүмхүү, найман галабар бооһо модон, найман эрьеын элдэр модон, найман сүүрэн һайн эрьеын элдэр модон, тэсэгтэй хүтэлдэр, найман хүсэл хангаг нугадай хэлхэй оршоодо, эрьеын дүрбэн буланда гэрэнэрээ гэрэлэн, мородон дундын үдэр һүмхүү элдүүдэл, найман нашатай олонхо, тэрэнэй дээрэ харанай мандал, тэрэнэй дээрэ шара бэхи гараһан, ялаһан тэмдэг бии бэлигтэй. Энхэр золроод, олимой, олимжо тахилгаа, амитануудай үгытэй ядуугай уулан гаралба хуу юм. Эрдэм соо, баранай соо, нэр ходол, соо, бүгэдые, баряа бидэ шэнхэрээ, эрэ отоо хоюулаад. Ехэ хаан Бисмаан тэнгэриин шанаһан алтан үнгэ мэтэ бэетэй, нэгэ нюур хоёр мутартай, баруун ороо эрьеын илан тэмдэг баряад, түүнэрэй элдүүзэл эрьеэрээ шэбэ, өлжөһөн сангайн эрьеын хулгана барян, арсалан хэбтэн дүүрин тэрэ шанартай мэтын дээрэ доо, баатар сэдьхэлэй залаар оршон, ороо эрьеын уур, уулга хамаг юун, тэдэниие ядууһаа, тэтэлгээ орой оройдоо, эрьеын эдин үмдэһэн, саглашагүй эрьеын шэмгээр, асарал хоёр мүрэ дээрэ наран баһараараа, шэмэһээ асаргын зохёолдо, эрхэлүү Бумбан наранай ужа хүлэндэ түгэлдэр, наранай дахалгар, асарал олонхын дэбисхэрдэ, шара замбалан баруунда эрьеэ бариһан, эмнэдэ шара һайн дүүрэ, баруунаар һайн гомхо бариһан, өрэнэдэ сагаан һайн эрьеэ, баруунаар эрьеэ бариһан, мородо хара күбэрэ, баруунаар элдэ бариһан. Дороноо эмнэдэ шаран хор мэдэшэ, баруунаар алтан хото бариһан, эмнэ өрэнэдэ хара гуляши орон, баруунаар эрьеын лагай бариһан, мородо табан үзүүртэй шара хара доголигор бариһан, мүрөдөрөндө сагаан зөөлэн сагарлагша, баруунаар хотхо бамбай бариһан, бүгэдэшье түүнэрэй сангайн эрьеэ хулгана бариһан, оройн үнгэ бэетэй, али моринууд элдүүзэл шэмэгээрээ сараараа, дагшан ба баатар хэрэгтэй, гоё бэшэ дүүрэ байдалтай, оршон түрэн забһартан хүлшэ ябашан солом, оршон түрэн эсэ задагтай, найман охин тэнгэриин мангас аймагай шэсэрэгэй солон, мангас эдэрсэтэй наһатан, орлоһон дурши, баруун гарта элдүүзэл мэтын солон баруун зондо, бүгэдэ эрьеэ хулгана бариһан, эрхим нүхэрүүдэй арайда сагаан, холодо улаан азарган, бүхэ хумаар бэлигтэй болобо. Өөрын дүрхэнэй хүмһөө гэрэл сасаран, Үдэртөө хилэнтэй улаан хэлэдэн хаан Түмэр бохоо талмар һуун садарһаараа. Омордог Яшын ороной ордоноо ехэ хаан Вайшравана нэрэдэ хамта нэгэ шэнэ заларһуу. Газар баран эрьеэд, ямар зуу хаанай дорни һэн бүхэнэй өөрөө яажа ордон харшуу ябашан эзэн Вайшравана гэжэ хамта урин тоноо. Эбэдэр намайе өршөөлдэ таалажа, һаадгүй ерэжэ һуулгаһаар энэ орон зонсорхоо. Абарал бүхэн наран бисалгантан мүнөө тэнгэри табан зүүн загада хамаг нисэ ба нисэ байлши шабар дуу жэбэһээрээ табан забһаргынь бүгэдэ бүхэндэ ябаад, аюумшагтай үреэн энэ орондо шагын эрхэлэндэ эдэнэй урда ши бисалгал үдэрэй оршон тэрэниие таалахадаа, өөдэтэшни шажан сахиһан амитан бүхэниие эмшэлхын тулада омороо зуу оршонууд амитанай туһын тула таларан сойрхоо. Ом Вайшравана тапарвартаца дей тахам мам хум. Ом дей соха ом. Ом ратнамукутра абхишинзамам. Хэрэг сэдьхэлдэ дабита тэнгэриин саһан эдин уһа энэ балингые ехэ хаан гэртэ хамсад өргөнөө. Хамсад шэдигэ сорхой. Ом Вайшраваная сапарвара пракшанам прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара аргам прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара бадьям прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара андаманам прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара пушпе прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара туе прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара алхи прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара андаманам прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара сагандхи прадизаяхум. Ом Вайшраваная сапарвара шабдам прадизаяхум. Эрнин шэхэр ба алтан загаһан ба ехэ сагаан хомхоо һэн лёнхо ба зүбэр һэн сагаал абай үлзы зураг дээдын илаһан тэмдэг эрдэн тэрэмэд хоёр зүлэ шэдиһэн тула ехэ хаан нүхэртэй хамта өргөнөм. Амсаад шэдигэ сорхой. Ом Вайшраваная сапарвара аштамам. Галапуда мека самудра харана самаяхум. Хотолоо түгэсөөн хэрдэн эрдэни, хири хатан эрдэни, гэрэн эзэн эрдэни, яжанай морин эрдэни, ехэ хэлгэн эрдэни, сагаан эрдэни, саадын эзэрэл дараша, хашараш сэрэгэй ноён эрдэни, долоон зүлнүүдые минии һанаан дүүсхын тула ехэ хаан хүбүүн ба хатан хамта, нүхэртэй хамта нүүд таларан сойрхой. Ашиг тэрхээ орондоо Шэшхэлдэдэг дэрсэдэ дэбхэндэ, шэхэндэ ирагуу һайхан сэдьхэл буугаа. Тоониие соносхо дүүрэн байһан ба. 3000 һайхан анхилан үнэрөөр ходо дүүрээ зун амтан зөөсэн тэнгэриин зол гээб. Зөөлэн эрьелдэ бахимхан тэнгэриин тэтээгэнэй сурлан бүхы эдеэн ойрын үүлэндэ тэнсүү үгөө. Ехэ хаан нэрэтэй хамтада өргөөрөө хамаг амитанай тэстэшэгүй сандаа түбэржэ жаргалан болтогой. Панча кхамагуна пуджа. Ом Шраваная Бхадравара Ом Ахум. Хау Шравана олон этигэлдэр алтан сэмбэруул мэтэ жабхалан табюулаад, үүлэнэй хагаса мянган наранай нюдэтэй этигэлдэр юухэн үгы хура болоошон шамда мүргэнэб. Баатаргайта гэмэ сэдьхэлдэ зобитой тэнгэриин эдэ зоодитой бүгэдөө зарлигын албата эргэн болон, бодорын бэе эрхэ хамтан хурсаллагай, шантархагай, гүн ба агуу ехэн толгойе таалы бүтээхын түлөө буянай суглаанай далайн тахил урда үндэһэниие харяаһан үгы үүрэ хүсэхэн ба туһагүй туһарха түсэхэн түрын түлөө маша ясархы ясар ехэ хүсэлые түрүүлхэб. Ханашагүй сэдьхэл барилдан гэм алдал али үлдэһэнэй элшэлэн аманшалнаб. Тэнгэриие лусаа хүнүүдые аюулба үгытэй ядууһаа түргэн абарыш, юртэмсые тэдхэши, хаан юртэмсэ бүхэниие гэтэлэши, бүхэндэ туһа амалангые үгыш. Үүдэнүүдынь үргэлжэ таарха үедэ сагаан баясхан элдэ үзэл аюулба абаралгүй, элинсэгэй ядуур зун үгытэй ядуугаар нэрэдэн бү галбуутай сэдьхэл сэргээхын тула сэдьхэл хэлэн бэеэ гэрэл наран һарын эрни холгоно ялаһан тэмдэг маша сэнгэхэеэ дурадхаа. Шинии бэе уурба энеэдэн ба һүр үсхэлэн эхирхэн хонхолдоһон бата бэхи аюумшагтай баатарын бүжэг альга бүхэнөөрөө сахюусан үгы хашарха хуби түгэлдэр даган барихын тула зун галта гаслан бэлэрхэгүй би зальбарнаб. Тэрэ мэтэ амитаниие абарагша шамда эдэ амитанай түлөө бурханай суглаан үлэмжын бурхандаа барижа үргэн хүндэлһөөрэй. Тэрэ мэтэ абаралгыда абарал зохёожо, наһата баһа бэлигэй нюэлсые мартахагүй, тэсэшэгүй болтогой. Оморо зэгтэдгэшэ алта мэтэ үсхэлэнгын бэетэй хирэгүй наран һара мэтэ гэрэл засаруулагша дээдэ бүтээл тэдхэхын тула ялаһан тэмдэг эрнин холгон абарһан шажанай сахюусан ягша нэрэдэ хамтада түгэдэнэб. Ялуусан шинии бэе зарлиг сэдьхэлынь абаад орхихо тангари заяагаа Табаруу эгүүрые хэшээнгүй, эрхээрээ үнгэрһэн ажалда хүлисэхэ гэжэ Малшитоо этигэжэ зохёо. Анхан түбшэһэн тангаригаа хүүртэ баряад, хүүрын хубсаһа үмдэһэн ба залуу хара мори ба хара нэржээдэ дэбсэһэн ба хара малгай, хара хубсаһа үмдэһэнөө илшэлнэ, наманшална. Мориин илжэгэй мяха шуһа эдиһэн ба ууһан ба бэлбэсын эмын заһан эдеэ эдиһэн ба хагарһан ба тараһан сабада эдиһэнүүдые ехэ хаан шинии бэедэ хүлисэхэ бэшэнэ. Анхан абаһан тангаригаа дабаад, ойртожо хүргэһэн үеыгээрээ оньһондо орхиһон, үгэхэ гэһэн үгын хүсэлынь дабаһан ба гурба сагын тахилан балин элдэнгүй хүлисэхэ бэшэнэ. Шинии дээдэ шэдитэй хадагалхые тангарилһанаа гадаа дотоодо нөөсын гурбан шэтын олон үгы ба олоһон болобошье бэедээ хадагалһангүй хабсаһан тала газар эрхээрээ тоолоһониие хүлисэхэ бэшэнэ. Ташалбал номдод гээшэ шинии тангаригаа харшалаад, бурхан юу байһанаа ягша шамда хүлисэхэ бэшэнэ зүүм. Түбшэ сэбэр арюун үршөөлһөө дээдэ бүтээл үршөөн сорхой. Амрита гүндэлэй һана һана хумбат, омбо домбо бөрөдө дэрбэ дэрмэ думбэ шодохон. Охоной тэргэ шанарһаа өөрөөрөө нэрэлэн анхан баһашмэн шэнгэнэй болон ехэ хаан Бисмаан тэнгэриин эдэхэнди баясхаха дээдэдэ нютагай гайхал дээдэ тэгэлэн үүлэнэй тоосо зэхэлээрээ түгээхэгүй нэгэ. Ехэ хаан нүхэртэй хамта нюдэнэй моритон гараад ерэхэ болтогой. Ом сарба меда бура бура сура сура аварна хон хон. Ом сарба меда бура бура сура сура аварна хон хон. Ом сарба меда бура бура сура сура аварна хон хон. Ом. Олон эрни холошо ехэ хаан амалан зохёон гурбан сансарай арайд хаба буха буурха тэрэнээр абаржа, үлзы хотогой сог бадарһан амалангай сан абаржа, шэдиин дээдэ сангай сэдьхэлые хангана. Сэдьхэл дошонь агарда хангажа холгоно, эдэнэй бүтээлдэ шэди сорхой. Бүхэ хубсаһан тала газар эрхи ажанай мори хүсэл хангаха ба сангай хомхо галбар ба сомодон угаалын тэнги ехэ сүм ба ехэ нюуса үбэрэй дээдэ бэеэрээ сэдьхэл хангана. Дээдэ соһоо түрэл хаасан, түрэхэ, түрэдэхэ гурбан ороноо хаасан, Бачар бариши ехэ хаанши даян холонго мэтэ, саг бүхэндэ ябаха мэтэ, ясалгажа ябаха гүн нарин сэдьхэл хангана. Нөөсын тарни бүтээл юрэлэн бэеэ, бэе зарлижа сэдьхэл ба эбэрмэсэ ниитэнүүдэй Арюун Тэнгэр оо, гэм буянай юу байһаар оо, абарал нүхэрэй тайһанда сэдьхэлээ ханганаб. Мүнхэ балин, урасхал балин, сагай балин, Дагашан ба табан тахил ба, табан зүлхэсэлэй эрдэм ба, долоон эрье ба найман үлзын дээрэ абаралдай нүхэртэ хамта үлэжэ ханганаб. Арбан үри буудай буурса, күбидэй үри суглуун, заки гүрбэн зандан габар ба, хүдэрэй заара табан үнэр, табан зүйл, табан үрөөнэй зам худагши худагу хашин дэбэбэ, карника ба табан зүйл зээдэн ба, уһанай зүрхэн дабаһан, таряан тэмэсэн ба, шэмээзэ бурам үбһэн хүнжэлдэн том ба, табан үри, табан зүрхөөрөө эдэ ханганаб. Үлэмжэ бэетэй ба, дамбуушье үхэр, эдлээшэ муу дууташье, найман үсөөхэншье, наран һаран, самбар олон бүхэндэ һайн тахилын үлэниие абаралай нүхэрэй хамта сэдьхэлээ ханганаб. Сэдьхэл дашан агарта хангажа, мүнөө бидэнэй бүтээлдэ шэди асарха. Элүүсэн олон эрьеэ хулуушан юушье соо, ехэ хаан Вашарабан нүхэртэ хамтадаа Байсал хаяда ошоһон дайдада хэды шэнээн амалан хооһон илгалгүй бэшэрһээрээ үргэхэ. Эдирдэн эрхэ хаан Дэрэмбэд тэдэр нэрэ эрьеын һайхан үүрээр оройн дайда шэмэг ба һүйхэ, хүзүүнэй шэмэг бугуужа, сэмүүд унжалга сандартай бүхэ, тороо хүлэй бугуушан шэмэг, тэнгэриин эдэ даргалзагад, хизааргүй дайн юһэн хүсэлэй дайда, ехэ хааниие Байсалхан тула үргэнэ. Эхэ уулзаба үргэн хүндэлхэ, үгэсэн байлуусанай шажан дэлгэржэ, үни удаан оршохо, шажан бэрэшэ табигдахал лама ба, үбэлгын эзэн Баярма, Мэдэгма, Мария, Долгор, Цыпылма, Чингис, Баатар, Эльвира, Арюна, Наталья, Татьяна, Баярма, Аян, Ханда, Ирина, Тосон, Сэнгэль, Баяр, Баяр, Базар, Раиса, Эрдэм, Иджи, Андрей, Лубсан, Ханда, Таня, Тонуков, Тамир, Тагир, Анна, Елена, Оюн, Гантоён. Нүхэр хамта согучрал сэдьхэлэн бүтэхын шэди асархай. Тэрбэн шулмасай орониие үнэхөөр, ялгуусан эрьеын ошье сүлөө, бадарһан илгааһанай тэмдэг ба, эрьеын хура мэтэ буулгаһан, эрьеын хулгана аюулгүй табан ада, һайрхаха нохойнууд. Шажан саяхан эрхэдэ хаанай эдэ эсэргэнэ. Ехэһээ дүрбэн зүйл үлэнэдэ, эди хулганаараа шажан бэрэшэ, багша шаби табигдахал лама ба, үбэлгын эзэн Баярма, Мэдэгма, Мария, Долгор, Цыпылма, Чингис, Баатар, Эльвира, Арюна, Наталья, Татьяна, Баярма, Аян, Ханда, Ирина, Тосон, Сэнгэль, Баяр, Баяр, Базар, Раиса, Эрдэм, Лиджи, Андрей, Лубсан, Ханда, Таня, Тонуков, Тагир, Анна, Елена, Оюн, Гантоён, нүхэр хамта амитан бүгэдын зохилдохогүй бүгэдэ амаралда, һайн суглаан һусалые өөрөө бүтэхын Үүлэнүүд алгасал бии дохёон сэрхүүн. Ехэ хүбүүн Эмэн мэрэнэй эзэн, эрмэд нүхэр хамтадаа гоё шэмэг, гарын балиин залуу тэрэн мэтэ бодитой бэлдэжэ ябаа сэдьхэлээрээ үнэхөөр хоюулгаад, баясхалхын тула ехэ бишэржэ үргэхэмүн. Үрэшэһээр амидараад, хизааргүй нэдэрэй лусанай шажан арюудхан дэлгэржэ, нюдэн оршогүйб, тэрэниие барижа номлохо бүтээл эреэдэ барилдан арюудажа, һанаһан хэрэг һудалгүй бүтэхын зохёоё. Гурбан дээдэ хуурмаг номын сахюусанай хүшэн шадал ба номын шанар хүдэлхэгүй номтой хуурмаггүй би тэрэн мэтэ бишэржэ шүтээд барилдан гүшүүрөө хотолор түгэсэн согтоо ябаха үлзы худа баршаха болтогой. Ом аюулгүй арсаланай шэрээ дээрэ ехэ гараһан аваралынь Бисмаан тэнгэри, буянай ехэ хүшэтэй Эмэн газарай эрхэдэ шамда һууданаб. Дүрбэн хатан ба дүрбэн хүбүүн ба илангаяа үйлэ бүтээшэ найман ягша, эдын сангай найман ехэ лусаа, найман эмэ тэнгэри шүдхэр нүхэр хамтаяа тахяад магтаад мүргэнэб. Тайзан тодхорые ходолгүй дарагша ба барилдаһан тэбүүр арлан ходолоо түгэсөөд, юһэн гүйсэлые зэдшэлые бүтээшэ ба бусада хэрэгые өөрөө бэдэгэ зохёоё. Илуусанай зэрхэн нэлэнхэн тиихэн доо харанай малын дээрэ табан үзүүртэй очир, тэрэнэй дээрэ бэзэн алтан үнгэтэйгээр бэлгэтэй захада хэрэлээн доо, тэрхэнтэй ута тараньяара хэрэлээндэнь тэдхээ очирын гохой хурула хуралдань хубилгажа, тарань ураһаараа өөрын зүрхэнэй хумын гэрэлдэнь үзүүрһэй. Тахилын суглаан сасараараа, илуусан нүхэдэй хамтадаа тахяараа сэдьхэл баясаад, илуусан нүхэдэй хамтын зүрхэн тус тараньын зүрхэ эрхэй. Алтан гэрэл газарууд, юртэмсын ороной хүшэн шадал ба эрхэтэ ба сог ушарал ба хурса холон ба түб жаргалан тэрэн мэтэ хотолоо түгэсэн үрмэс бүгэдые хуряагаад өөрын зүрхэндэ шэнгэбэ. Дадьята хили, мани бхадра хили, хили мани бхадра, хили мани бхадра, хили, хили мани бхадра, куру мани бхадра, куру, куру мани бхадра, туру мани бхадра, туру, туру мани бхадра, суру мани бхадра, суру, суру мани бхадра, суру мани бхадра, суру, суру мани бхадра. Ом хи дишта дишта сарва артха мисадхая дадьята судхини сурука сумати сусука хили мили сохой. Дадьята хили мани бхадра, хили хили мани бхадра, хили мани бхадра, хили хили мани бхадра, куру мани бхадра, куру куру мани бхадра, туру мани бхадра, туру туру мани бхадра, суру мани бхадра, суру суру мани бхадра, суру мани бхадра, суру суру мани бхадра. Ом Тиштхатиштха сарваартхакаамасадханая яджьятха сучини сурукха сумати сусукха хилимили сохом. Тадитха хили манихара, хили хили манихара, хири манихара, гили гили манихара, куру манихара, куру куру манихара, туру манихара, туру туру манихара, сору манихара, сору сору манихара, сору манихара, сору сору манихара, ом хе хе хили. Тиштхатиштха сарваартхакаамасадханая яджьятха сучини сурукха сумати сусукха хилимили сохом. Тадитха хили манихара, хили хили манихара, хири манихара, хили хили манихара, куру манихара, куру куру манихара, туру манихара, туру туру манихара, сору манихара, сору сору манихара, сору манихара, сору сору манихара, ом хе хе хили. Тиштхатиштха сарваартхакаамасадханая яджьятха сучини сурукха сумати сусукха хилимили сохом. Тадитха хили манихара, хили хили манихара, хили манихара, хили хили манихара, куру манихара, куру куру манихара, туру манихара, туру туру манихара, сору манихара, сору сору манихара, сору манихара, сору сору манихара, ом хе хе хили. Тиштхатиштха сарваартхакаамасадханая яджьятха сучини сурукха сумати сусукха хилимили сохом. Тадитха хили манихара, хили хили манихара, хири манихара, хили хили манихара, куру манихара, куру куру манихара, туру манихара, туру туру манихара, сору манихара, сору сору манихара, сору манихара, сору сору манихара, ом хе хе хили. Тиштхатиштха сарваартхакаамасадханая яджьятха сучини сурукха сумати сусукха хилимили сохом. Тадитха хили манихара, хили хили манихара, хили манихара, хили хили манихара, куру манихара, куру куру манихара, туру манихара, туру туру манихара, сору манихара, сору сору манихара, сору манихара, сору сору манихара, ом хе хе хили. Тиштхатиштха сарваартхакаамасадханая яджьятха сучини сурукха сумати сусукха хилимили сохом. Тадитха хили манихара, хили хили манихара, хири манихара, хили хили манихара, куру манихара, куру куру манихара, туру манихара, туру туру манихара, сору манихара, сору сору манихара, сору манихара, сору сору манихара, ом хе хе хили. Тиштхатиштха сарваартхакаамасадханая яджьятха сучини сурукха сумати сусукха хилимили сохом. Тадитха хили манихара, хили хили манихара, хири манихара, хили хили манихара, куру манихара, куру куру манихара, туру манихара, туру туру манихара, сору манихара, сору сору манихара, сору манихара, сору сору манихара, ом хе хе хили. Тиштхатиштха сарваартхакаамасадханая яджьятха сучини сурукха сумати Тузака хилинили сохо. Нанята хили мани хори, хили хили мани хори, хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, түрү мани хори, түрү түрү мани хори, сүрү мани хори, сүрү сүрү мани хори, зүрү мани хори, зүрү зүрү мани хори, ум хи хи хи. Ида дида сарва арта нарахай, таджада сотхини сурга сумади, тузака хилинили сохо. Таджада хили мани хори, хили хили мани хори, хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, түрү мани хори, түрү түрү мани хори, сүрү мани хори, сүрү сүрү мани хори, зүрү мани хори, зүрү зүрү мани хори, ум хи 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 хи, дида дида сарва арта нарахая, таджада сотхини сурга сумади, сусука хилинили сохо. Таджада хили мани хори, хили хили мани хори, хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, түрү мани хори, түрү түрү мани хори, сүрү мани хори, сүрү сүрү мани хори, зүрү мани хори, зүрү зүрү мани хори, ум хи хи. Ида дида сарва арта нарахая, таджада сотхини сурга сумади, тузака хилинили сохо. Таджада хили мани хори, хили хили мани хори, хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, түрү мани хори, түрү түрү мани хори, сүрү мани хори, сүрү сүрү мани хори, зүрү мани хори, зүрү зүрү мани хори, ум хи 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 хи, дида дида сарва арта нарахая, таджада сотхини сурга сумади, сусука хилинили сохо. Таджада хили мани хори, хили хили мани хори, хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, түрү мани хори, түрү түрү мани хори, сүрү мани хори, сүрү сүрү мани хори, зүрү мани хори, зүрү зүрү мани хори, ум хи хи хи, дида дида сарва арта нарахая, таджада сотхини сурга сумади, сусука хилинили сохо. Таджада хили мани хори, хили хили мани хори, хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, түрү мани хори, түрү түрү мани хори, сүрү мани хори, сүрү сүрү мани хори, зүрү мани хори, зүрү зүрү мани хори, ум хи хи. Ида дида сарва арта нарахая, таджада сотхини сурга сумади, сусука хилинили сохо. Таджада хили мани хори, хили хили мани хори, хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, түрү мани хори, түрү түрү мани хори, сүрү мани хори, сүрү сүрү мани хори, зүрү мани хори, зүрү зүрү мани хори, ум хи хи. Дида дида сарва арта нарахая, таджада сотхини сурга сумади, сусука хилинили сохо. Таджада хили мани хори, хили хили мани хори, хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, түрү мани хори, түрү түрү мани хори, сүрү мани хори, сүрү сүрү мани хори, зүрү мани хори, зүрү зүрү мани хори, ум хи хи. Арта нарахая, таджада сурга сумади, сусука хилинили сохо. Таджада хили хили мани хори, хили хили мани хори, гүрү мани хори, гүрү гүрү мани хори, Тура мани бхадра тура тура мани. Тура мани бхадра тура тура мани бхадра. Тура мани бхадра тура тура мани бхадра. Ом ме хе хе. Дишта дишта сарва арта са. Саджада сурака сумака сусака хили мили соха. Саджада хили. Хили мани бхадра гили гили мани бхадра. Кура мани бхадра кура кура. Тура мани бхадра тура тура мани. Тура мани бхадра тура тура мани. Тура мани бхадра тура тура мани. Ом ме. Дишта дишта сарва арта медадхая. Саджада сутхини сурака сумаки сусака хили мили соха. Саджада хили. Хили мани бхадра гили гили мани бхадра. Кура мани бхадра кура кура мани. Тура мани бхадра тура тура мани. Тура мани бхадра тура тура мани. Тура мани бхадра тура тура мани. Ом ме хе хе. Сарва арта медадхая саджада сурака сурака сумаки соха. Саджада хили мани. Хили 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 мани бхадра. Хили мани бхадра гили гили мани бхадра. Кура мани бхадра кура кура мани бхадра. Тура тура мани бхадра. Тура мани бхадра тура тура мани бхадра. Тура мани бхадра тура тура мани бхадра. Дишта дишта сарва арта медадхая. Саджада сутхини сурака сумаки сусака хили мили соха. Саджада хили мани бхадра хили хили мани бхадра. Хили мани бхадра гили гили мани бхадра. Кура мани бхадра кура кура мани бхадра. Тура мани бхадра тура тура мани бхадра. Тура мани бхадра тура тура мани бхадра. Тура мани бхадра тура тура мани бхадра. Ом ме хе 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 хи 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 до хи до. Сарва арта медадхая. Саджада сутхини сурака сумаки сусака хили мили соха. Намо Вайшраваная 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 соха. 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 Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. Вайшраваная соха, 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 Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха, Вайшраваная соха. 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 Амаһаа сохуун. Ом Амарзүбэ Дашаевэ хаан Вайшраванэ. Эдэ балин эргэниие амсан сорхой. Эдэ балин эргэхэдэ амсан ошохо болобошье, бидэ нүхэртэй хамта бүгэдэдэ хүбүүн боломотой. Наһата абархые зохёой. Намда хорлохо сэдьхэлынь уруу ошоһон амитанууд, тэрээнэй хэрээниие тархаба машата бүрихэеэ бүлмэдэ зохёой. Амар линги дэлхэрхиба хатуу засагай элинэдэ шэди намда сорхой. Хүшэн ба эриди хулган эргэдэ түбэдэн ягашын эзэн таанар минии сэдьхэлыемни хосорлогты, тэрэнөөр бүтээгы зохёон сорхой. Ом дээдэрни ортондо аюулгай арсаланай шэрэдэ эһэ гараһан обролон ясман буянай ехэ хүсэтэй эдихэн яларашон баруунда эрнин ялаһан тэндэрэн тэндэ сан эрнин хулгана баран бэеын үнгэ алтан бэрилээ сүлэн нюурһаа эрдэниин хура болошо, эбэлсэхэрөө үгытэй танилаша бэедээ эрнин шэмгээр шэмэһэн. Амарзүбын хаанда бэеэ хулгажа, Вайшраванада бэлгэжэ, бэлгэшье алдаршаа сангийн шамда мүргэнэ. Мүнөө хүбүүн эрдэниие кэтин мүгэн сорхой. Эдэ эрдэмэй дүүсэн думранам холши яашын нүхэрөөр хэрлэн, ехэ аймагта мүргэнэм, магтанам. Бусадын үмэгэнүүдые дарагшаа ехэ хүсэтэйдэ мүргэнэм. Хэн хумхаран хүшэмэй галбарба сомодом эрни модом, хэн Чингисова хүсэлые хангаха сангай эзэн шамда мүргэнэм. Жамбалада нялтан гэржэ холгоны морин дээрэ оршоо зүүндээ эрнин холгоно баруунда зоосон эрни барһанда мүргэнэм. Түрүүн хэн бэеын үнгэ шара эрнин хумха барһанда мүргэнэм. Хэн эрнин бэеын үнгэ сагаан эрнин хумха барһанда мүргэнэм. Хүбэрын бэеын үнгэ хара эрнин элдэ барһанда мүргэнэм. Үнэхөөр мэдэлэй бэеын үнгэ шара эрнин алтан худха барһанда мүргэнэм. Уляаша ороной бэеын үнгэ хара эрнин улаан лабай барһанда мүргэнэм. Үлэмжэ сэнгэшын бэеын үнгэ шара хара эрнин дабхар гэрэ барһанда мүргэнэм. Бэзэ кундалиин сагаан эрнин худха бамбай барһанда мүргэнэм. Хүлши ягшын нүхэрэй хүрэлһэн элдэ үзэл гоё бэшэ үнгэтэй зүүн бүхэндэ эрнин хулгана баруунда элдэ үзэл мэсэ барһан бэдэн сэрэгэнүүдые эбдэшэ сангай эзэн шамда мүргэнэм. Хабарлай нүхэр хамта таанар гурбан орон бүгэдые эхэдэ хоряан ши эрни эзэн, эдын эзэн шамда мүргэнэм. Ом Амарзүбын ехэ юртэмсые эдэбхишэ тэнгэри, олон гал дэлгуусанай үүр бүтээнэй сансарай онгоһоо гаргаһан зуун гэмын үндэһэниие Зуун гэмын үндэһэниие талан, юртэмсөө нүүжэн, хотолоод үзэн бүхэниие олоһон болобошье, юрөөлын хүсөөр ягшын ёһон барихын тула олон зүйл арши сансанай хүбүүн хүлэхэнөө үгытэйдэнь амарха, ядуудань амьсгал оруулагша ехэ хүсэтэй Элуусанай хүбүүндэ мүргэнэм. Тэнгэриин эрьедэ аршын зугаалганууд бүтэбэ. Юртэмсын голоороо арсалан буляашаба. Иигэжээр лэ ши тэрэ мэтэ тэнгэриин зугаалган бүгэдые, юртэмсые, лама шаниие юумэдэнь хатуугданууд. Тэнгэриин ороной сан бүгэдэдэ тэнгэриин тэнгэришэниие олон элбэг юудэлэй. Би шиие абарал шамда һүзэглэһөөрөө эрдэмэй зүгөөр тэдыхин үбэлэйдэ баярханаа. Тэдхэхэгүй, бусадай туһа онсойлон абаха, хилэнсэгүй, бэлгэ бэлэг яргуу һайханаар хагар һонтониинь үзэхэнь. Орон Машаяа шиимэрэнэй ордондо ехэ хаан Вайшраванань алтан үнгэтэй түб согто олон зүйлэй ехэ сангай суглаани түгэсэбэ. Ехэ хүсэтэй шажан тэдэшье дэмбэрэнэ. Шинии бэе алтан тэрэ мэдэрни шэмэгээрээ баян. Нэмсэглэхэ нюдэн дэлбэр һаранай 15-най һара мэтэ арсаланай дэлсэрэ ташан дэлгэтэй нойр түсэн һүрэ холонгын хизааргүй бэедэ мүргэнэ. Висванисын үйлэ зоболонгой түлэшэнүүд, дээдэ аршын таранаар түлэшэ ехэ хүлгэнэй һайн зарлиг арсаланай дуун эжы дуурсахашоо би хоёр хониие барихада мүргэнэ. Үүдэл харасаха торонуудые хиргүй бэлэглээ. Оюун ухаанай шороороо түрэлхиие таһалжа мэдэдэг хүн ёһоной торохоорхо эрхэшээхэгүй сэдьхэлдээ мүргэнэ. Ягшан эзэнэй баруун зүүн мүрэн дээрэ аргаба бэлигэн наран һаранай гэрэлэн гоһоороо хораара гурбан юртэмсэ ба гурба сагта тодорхой үзэгшэ бэлигэн табан нюдэтэй шамда мүргэнэ. Хаан түрүү удардагшын оройн шэмэг үндэр хамаг шүүдэрөөрөө даража торгонжожо бариһан бон. Эрдэм дэлэрхэдэнь шара эдеэн алагиран үдшэхэ номын хаан Арсалан олоһондо мүргэнэ. Баруун бата тойрниинь таягаар үгытэеэ дараһан, зүүндээ хэрэг бүхэниие бүтээжэ, эрдэнин хулгана бариһан, орой түбиин эрдэнеэрээ эрдэнин хуур болошо согто уласые хотогото шамда мүргэнэм. Юртэмсэ нүгэшэн болбошо, юртэмсын ёһон үзүүлэгшэ, ягша баатар хэрдээрээ болгоһон дүрсэтэй, даян отогой сангаар амитан бүхэниие юухэ сэниие хангажа мүргэнэм. Нэгэ амитан болбошо гээжэ орхихогүй элбэг, үшэн нуураа дарадан хүбүүн ядуурһаань эхэ мэтэ үзэжэ, эмэдээ даган нэрхиихэсэн шэдиин сан үгытэеэ харуулагша шамда мүргэнэм. Энэ орсондо бидэ Нисванисай холгойшоор илаһан хэтэрхийдэ буляаһан зоболонһоо абаралши удадаһан дорюугаар амаржуулжа, саадын сэрэгэй дараша шамда мүргэнэм. Олон зүйл эрдэм түгэсэһэн хүбүүнүүд, үйлэшын хулган суглаануудынь элдэб зүйл дүрсэ түгэсэһэн, элдэб зүйл бада бэлиг бариһан, элдэб зүйл олон шэмэг бариһанда мүргэнэм. Абаралай эрдэм тэдыхин дээрэ баярлажа, шинии мэтэ нэрхиин бусадтань үгы. Тэрэнэй түлөө буян хэшэг түгэсэһэн үгы, маша ядуу би гурбан үүдэнөө ябажа, бусадые тэшэнэй. илжо түгэсэрхын үүдэнэ ерэжэ үлдээд, гурбан үүдэнөө һүзэглэһөөрөө наһадаа ударидаа тахил нэрэлээр бэеэшье зүдэрхэбэ. Наһадаа ударидахадаа шинии тарни хуралһаараа нэгэ агшанда тэдыхэншье шинии бэе мартахагүй. Һанамаарынь орон арюун тангаригтай харшалхагүй. Тэрэ мэтэ бодиин нүхэртөө ши шүтэгдөө, түрэлтүүдэн бүхэндэ нюбүүсхэр барин сойрхоо. Ядуу би шармайжа, тахил бэлдэжэ, минии туһын тулада эди ябахагүй буюу. Абарал сэдьхэлтэйн харшалан бэлдэхэдэ, нүгэл эсэгэтэй ши сэбэр арюунаараа сойрхохогүй буюу. Иимэ үгэтэй ядуу зулан уур хэлэһэниие Янхаба мэтэ уужам нюдөөр үзэхэгүй ба. Ядуугаар бархиран дуудаад золирходонь, бүхэниие мэдэжэ, хириин сүбые шэхээрээ соносхогүй буюу. Би энэ адын нёлбоһоороо бүрхэжэ зобоһониие энэрхиин түгэсэн мэлгэн нюдөөр үзэхэгүй буюу. Элдэг зүүл зоболон уудаараа үндэһэн энэлхэдэ, гэмһээ хасан арюун нүгэлһээ үзэхэгүй буюу. Садхаар һанаа һаад, дайсанай суглаан эдэ бүгэдые ехэ аймаг эргэтэнэй хүшөөрөө таарахагүй буюу. Боди бүтээхын нүхэртөө золирходоо, гэтэлхэ мүр ударидахадаа, уурлахын ноёниие зохёохогүй буюу. Яашалан бүтээхэ болбол шэди үгэхэгүй буюу. Урдын бисалгын тангариг буурахагүй буюу. Хэрбээ абарал ши энэ үедэ бүтээлые хойгуулжа, намда урдын юрөөл арилдаан үгөө, тэрээнэй тула намайе өөрөө таалахагүй байбал, нүгэл эсэгые таалаһан бурханиие бусадта юу хэлэхэб? Эйлэжэ түгэсэн үгы оршолон дараха нүгэл эсэгые ехэ үлэн түгэсэн шамда шүтэхэ болбошье, энэ зобоһон үгытэйе тэсэхэдэ бэрхэ, гашуун энэлһэниие амарлингы болохогүй. Энэ ямар нэгэн үндэһэн мүн амитанай дүүрэл үзэл, алинтайн али тэрэ бүхэниие эмшэрхын тоодо эрнин эдын элдэ сангай хори буулгаха гэхэ болбошье, үгытэй намда нэгэн дуһал бууха болохогүй. Наранай гэрэлтэй нэгэн хамта харанхыда төөрэһэн мэтэ нүгэл эсэгые бидэнэй абарал ши шүтээн мэтэдэнь, зобоһон үгытэй тэсэхэдэ бэрхэ, хүшөөрөө энэлһэндэнь ши нүгэл эсэгын ехэ сог алинда хэтэрэн юртэмсэ тэдхэшэ шинии нүүр үзэхые хүсөөрөө. Нүхэр хамта урда наһада бисалгаха болбошье, ашагүйгөө бэеын нэгэн зүгы эдихэниие ши элитэ болохо амитанай тоо зохёон дайда бэегүй бата ямар. Һайн хомхо Чинтаманиева, Галбарова Соммодо, тэдэнэрэйшье амитанай нэжэдые хангахадаа ши ухаанаа олон голлото үүсхэлэн, бусадын тоо юусэн шэмээ тэрэ алинда хэтэрһэн юртэмсые тэдхэшын эргэдэ Вашараванын хүбүүн Ясман Тэнгэри буянай хүшэн гэхэ шинии нэрэ сонсоһон нэгэ шэнги эдихэн нэгэ дурдаһаншье хамаг Гэм амар лэ амгалан ошоод ерэхэдэнь, июунь удаан шинии бэлиг хэлэхэ болобо. Элитэ хэһэн өөрөө олохо болохогүй. Али үедөө бидэ хүсэл түбсөөн званиетэй. Тэрэнэй түлөө тэрээгээр бүтээлые үгэхэгүй болбол, звание бардаан гол түлөө. Түбсэдэл юунэйб хэрэглэхэ хамаг ээлдэшье олоһоноо бусадтань ойлгохо юм хүсэхэ. Хэрбээ ши шадалгүй үгытэй ядуу орхихо хүсэндэнь илруу түгөөд, шэхэндээ һэн үлдэһэн хүнэй гуурилба гэм. Шадалгүй намда абаралши гэмһээ хасаараа хямархагүй. Энэрхы хүсэндэнь зальбарһаараа, үбшэнэй гэм болон үгытэй этигэлээрээ манараад, түүдэндэ ши абаралши үсөөхэн дурдажа, эдир абарһаар, алмад хэлэхэдэнь хэлэхэ, илруу түгөө нюбалсхы шалмаараа өөдэдэнь сойрхо. Бидэ тэмсэл түбсөөн амитан олон гэмээрээ, илруу түгөө шамда хэлээрээ, хүнэй язгуурта гурбан этигэл ташаял урһаа, хасан абарал шамда хасалан болоһоноо туудан орон байхагүй. Үгытэй ядууһаа эмгэнэжэ бархирха болобошье, эндэ забһар тоорохын үбэлүүлэн бусадаггүй. Зоболон ба ядууһаа абарал шамда урдын тангары дабан талхадаа асархы үгы хүбүүн зобон мэт эдэндэ заларан сорхо. Гоё дээдэ бэеэ намда үзэн сорхо. Үгытэй ядуу зоболонгоор тэрдэһэн түлэшэдэ ши тарниин урьһан галаар шатаан сорхо. Нэгэ үзүүртэй нюбалсхы энэрхын узуурай тэрэ хүшэн шадалаараа эдын эргэдын санга шэдюун сорхо. Уян хэшэ хүртэл тодхор талхатайнь үнэхөөр уурын буруу оршон дэсэнэй суглаан бүгэдэ эхэ эмгэй олон хүбүүн бол элшэ хамта эхэ яашан гүшөөрөө харюулан сорхо. Эрэмэд абарал гэмын суглаани тарһанда магтаад ойрхон тэрэ буян хэшэгээрээ харлан гэмээ хасан хүсэн үрэ босронхо. Шинии мэтэ хотолоо түгэсэн суглаанай орон олохо болтогой. Хотолоо түгэсэн эрын өөрын шанар үүлэшье үгы, харши эриниинь дээгүүр элитэ үндэр субадын суглаан, бааши бадарангы горбон үеын эргэдэн хотошье юу зуун дахин илагдаһан ехэ ордоной дунда эмхэй хазан янхаба харанай мандалда табан хоншоорын эргэдэ үнэхөөр һайрхаха дээрээ хүлшэ наранай гэрэл түгэсэн алтандань сүмбэр олон эргэдэ мэдэ жабхалантай бэетэй наран харанай нюурта лёнхобо лэрэн нюдэ нюурһаа амитандань эриниинь хуур буулгахо. Баруун мутарта эриниинь гоё үзүүртэй тухайда юһэн гэсэлэн эриниинь сага үхэ эриниинь хулганан зүүн мутараараа бариһандань мүргэнэ. Олон гэмтэ гайхамши торго дарбалдан ханжар янжар эриниинь эрхи үнэхөөр хүтэлхэ хүдэлхэн үзэһэн ханахагүй һүр жабхалангын сагасын бэетэй үдэ даараа үгытэй ядуу бүхэниие буляажа шамайе магтана. Ши урда саглашагүй сага бурхан болобошье, урасхалда оршонтой найман газарай эрхэдэ тэрэмэд амитанда али зохидтой болоһон сэнгэлээрээ юһэн түргитнай бардалые хангашые магтана. Эрэди хулгайнай хүсэндэ эрхы моринон элдүүл матарай бэлэг баруун матараар бариһан юунэй сангай хура болбол энэ хулгана бариһан тэшэмэл найман морин эзэниие магтана. Зобохогүй дүрсэтэй, үндэр дүүри байдалтай, баруун матарта элдүүл мэсээрээ, шумасай сэрэгые даража, сүүндээ эрдиин хулганаараа хүсэһэн хэрэгые гол хангашоо. Найман ягшын аймагай сэрэгэй суллааные магтанам. Анханай сэдьхэлдэнь зура узарһаа мэтэ, хон үдэдэл эльбэ мэтэ ши бисалһана нэгэ үзэртэй, уг изагуурай хүшэн шадал хатуугаар тахилан балин ба дабтан хэлэхэдэнь хэшээхэ эгэ үдэрые бидэндэнь саглашагүй наһан ба юһэн гэрэлэй согсошорол ба батаргайн хизаар түгээхэ иргүүһэн алдар шамба гурбан ороной юһэн түргитэн эрхэдэ хорёон эрэмэдэ сэдьхэлдэнь юу һанан гордолые хангаши. Абын нүгэртэй хамтын үлнүүдээрээ хара зүгэй шулмасай аймагай тодхори бүгэдые даа таалаад, захалдаха шалдаан нүгэсэл түгэс сэдлэл хурамбада буһанам. Өөр бусадай хоёр тоороо бүтэхэ зохёо. Эй, адисын хура бол шүндэн лама ба дээдэ захалдан шэди үгэн хэрхогшоо Эдэн бурхан хормогүй шугаг дээдэ эрдэнэй ходорлогын өөрыхэ хаанда эршэл тэрхэмөө. Ехэ амгалан амин агарын дүргэшэнүүд нэгэн амташье хамаг мэтэ нюсэ ба нюсэ зоболон ба харамай үгытэй ядууе хосорлогые арилхын түлөө уусанай хүбүүн олон эрдэнидэ эршэ сойрхобоо. Олон гол түгэлгын соогоо хагаса хагарһан эсэ шэгэй отаргай зохёоходоо эрхэ шэгээд алтан үнгэтэй сангын эзэн амарха хүрэтэн эрүүлэн хаанда эршэ сойрхобоо. Урда буян хэшэгэй хүшэнөө бүтээн бэеэ агуу хүшэн соогоо шүлөө хүрэжэ холон хододо бусаа. Сангайн эзэн Замбала тэрэмэдэ найман морин эзэн Яшын аймагай ехэ ноёндо эршэ сойрхобоо. Мүнөөнһөө баряад Тулаан бурхан хүрэтэр абарилан шамда хадгалан тушаахын түлөө харша шалдаан нүгэсэл бүгэдые арилгажа, зохилдохо шалдаан нүгэсэл бүтээгэдэнь алгасалгүй, алгасалгүй ехэ хаанши амитанай дүүри элдүүл алиндаа али. Илангаяа бидэ багша шабин нүхэр хамтын тэрэ бүгэдые эмшэлхын түлөө Чинтаман эрдэнэй юһэн хүсэлэн эдэ табаарай ехэ хура болгон сойрхоо. Буян хэшэгэй эдын шэдигүй сойрхоо, замбуучи сангай шэдигүй сойрхоо, алтан мүнгэн эрдэнийн хуу сан үгэн сойрхоо, дээдэ үерын шэдигүй сойрхоо, баашан хэтэрхэй илуусан бүхэнэй шажан сан бариһан Арши Вашаравана хүбүүн Баясана һайн хубитай түргэтэндэ юһэн хүсэлэй шэди гарамин аргаараа мүнөөнһөө ерэһэн Сагаан Зүллын Сосиин Сулаан хэдышэлэн энэ олоороо түрэл туудам бүхэндэ сүршэхэ мэтэ эдын үлгын мээрхэтэй үүлэнүүд бүгэдые бүтээгээд, дээрэгүй боди түрэнөөр олхолуулхагүй. Эдын эргэ дээрэниинь сан дүгэсэд, ягшай олон эдын тэнгэри бүгэдын эрхим хойто зүгые тэдхэшэ, замбал дээдэ шэдиин сэргэжэ, эдын тэнгэриин үлгы хотог оршохо болтогой. Арбан зүгын гурбан сан номоо бурхад бодисонын ади сүршүүлүүр, минии сөөхэн хэдышэ нохоройн буянаараа, Самба үлгын эзэн Баярма, Мэдэгма, Мария, Долгор, Сэпэлмэ, Чингис баатар, Эльвира, Арюна, Наталья, Татьяна, Баярма, Саян, Ханда, Ирина, Тосон, Сэнгэлэн, Баяр, Баяр, Базар, Раиса, Эрдэм, Лиджи, Андрей, Лубсан, Ханда, Таня, Тон, Мүкөг, Тадир, Анна, Елена, Оюн, Гантояган, һанаан хэрэг бүгэдэ бүтэхэ болтогой. Хоргодохо болтогой. Ажын бадарха оршобой. Арбан альба арбан зүгын бурханууд, эндэ бидэн түбшэлсэрхэ, эндэ бидэн ерэхэ болохын түшэн хүниие үгэбэ. Дадята, аба муги, би муги, бара зун муги, бара муги, зала бади, аги махи драбади, махадритха, тумхараби, зала мазала, уза мшен гам зала заламани, нива басаха, бурхан випашьями, шекини вишахо заграко зан канакам, кашьяба шакьямуни гатам бурхан, бурхан, бурхан долон баатар бурханда мүргэнэ. Аяга мэтэнэй тоодо би урда ямар нэгэн айсалан эдлэхэб. Минии амгалан үгэһөөр шажан үндэрхэ болтогой. Би урда үбшэнэй тула үргэлжэ өөрын ами ото табиһаар амитанай ядуу һаабархын тула шажан үндэрхэ болтогой. Ом бахин гэргэн байдаба, самба морбо ехэ эрни боди тула табиһаар шажан үндэрхэ болтогой. Минии бурхан өөрын бурхан шараба гэсэгэтэйнь ашын тахиараа шажан үндэрхэ болтогой. Олон хүлжэг алаад би элдүүдэл зоболон амсаад, бодиин тоодо сансар ерэһээр шажан үндэрхэ болтогой. Минии шагшаба сахимба хатуу жулуунь даншатаад, арбан зүгын бурханай би тахиараа шажан үндэрхэ болтогой. Би урда хэшэнгэтэ түгэлдэрөөр үргэлжэдэ бата болоо, саадын хорлол хамаг амитаниие гэдэһэн тоодо шажан үндэрхэ болтогой. Эмтэл номотгоёо үргэлжэдэ шудаад, сүмэн нисванита амитаниие амитанай муу түлөө оруулһаараа шажан үндэрхэ болтогой. Самаадин түүхэ дүрсэгүй ганга моринай хүмхэн даяаниие нисэнэ хүшөөрөө шажан үндэрхэ болтогой. Урда би бэлигэй удхада хатуу жэлдэ оршохо ярана шүтөөд, олон шастар шухала шүтөөрөө шажан үндэрхэ болтогой. Энэрхиин шандаганаараа мяха шуһанба амитанда огтогоо гэшүүн зүгөөрөө амын ёһон үнэхөөр дэрхэ болтогой. Урда би хилэнсын амитануудые асархайгаараа эрхи басаруулаад, гурбан хүлгэндэ һайтар зохёороо амын тахил үгэлгэ дүлэхэ болтогой. Урда би арга бэлигтэй болоходоо амитаниие муу түлөө бэтэлгээд, үнэхөөр зохёороо, үнэхөөр зохёороо намань үнэхөөр арбижаха болтогой. Минии бодитой мэдхорян амитан нисванилга алаһа тонилоо. Минии арбижаһан хилсэ доройто би нүхэр үнэдэн оршохо болтогой. Бишэргэ болтогой. Үни даашаран бадарха болтогой. Амын хоон зонхоогүй номой нямаар байхада, татахарай бэлиг амарлиха, зохёол зохёон нүгсэл бүридхэхэ болтогой. Би Баабал би, гурбан саг ба холосын хоёр сулдаан шүтөөд, ялгуусын сумаачки жирэрийн шажан үнидан бадарха болтогой. Сарбамангалан бэлэн болтогой. Энэ үдэр Намсарай хурбатын буянынь хүсэлэй орон, дүрсын орон, дүрсэдын орондо багтахагүйнь. Нэгшэһэн бэшэ, ерээдүй бэшэ, мүнөө болоһон бэшэ болоно. Тэрэниие сэдьхэлэйнь ёһоороо, бэлигынь ёһоороо огто зорин жороо шадахагүй болоно. Тэрэ юунэй түлөө гэбэл, тэрэнь мүн шэнэ боодогой болоод, боодогойгоор огто зорин жороо шадахагүй болоно. Зэ, иигээд гурбадугаар шууд дамжуулгын хурал, Намсарай хурал иигээд дууһаба. Һайн аман болтогой. Баран бүгэдөөрөө һайн аман болтогой.